Tapi mangkin niki leben program BKH, beres, kur. Saq taq oleh beres kan banyak saq ngrungu, engko metaq oleh, engko metaq oleh, ko. Ceng engko melarat kiah, ko. Padahal aban kene ka soki. Kemun bab bagian tuman beres, aba ngaku saq anyam melarat. Kena lekan yang tanya kibit reta, nak ban melarat, iya, njuk soki, ko. Sapa jango melarat? Repuan makin ni. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa wa ala alihi wa ashabihi wa ahbabihi wa atba'ihi ala sidqi wal wafa. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala sayyiduna wa nabiyyuna Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, "An-nikahu sunnati, faman raghiba an sunnati falaisa minni," au kama qal, amma ba'du. Nika kama kemanten, Pak Harnimo. Kemanten laki, Pak Harnimo. Alhamdulillah, para rabu, para jamaah, sesaket beten kaula amuljaakin, langkong-langkong sahibul bait wa sahibul hajah, Bapak Tikno alias Pak Asim, beserta Sebeten kaula juga amuljaakin keluarga dari Bisan, sekeleresan dari Lamparan, rekan-rekan Jam'iyatul Hadrah, sedaja para hadirin, para unjangan, bagus ajunan si along kuyetas maupun si bedai bebe, sesadajan sangat beten kaula amuljaakin. Para rabu, para jamaah, penting kemantan kak dinto epa keluar, karena jet estona mau'izatul hasanah kak dinto khususakin deka mempelai kemantan laki ben bini. Di dalam menjalani kehidupan kaudian e dunya kak dinto, Allah Subhanahu wa Ta'ala senentoakin sadajana kadadian-kadadian seerasaakin sareng manusa. Sampai-sampai e dalem bab masalah juduh. E dalem Al-Quran, surat Yasin ayat 36, ayat adabu sekak dinto. Qauluhu ta'ala, "Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul ardu wa min anfusihim wa mimma la ya'lamun." Maha Suci Allah, ajunan Guste, se nyiptaakin ben senentuakin se anyama pasangan ben juduh. Mila dari kak dinto, maka karena Guste Allah se ampun nentuakin pasangan ben juduna, maka setong-setonga jalan kaanggui ngaole kabungaan sobung lain anging kudu abelih ke Guste Allah. Nika khusus ke kemantan, langkong-langkong lebih umum deka kaula sareng ajunan se ampun pemain lama. Sebab menabi itanyakin deka orang se ampun akeluarga, "Kak, empian sanapa tahun akabin?" 17 tahun lah. Be oleh kabungaan, Kak. Loh, sumpek. Sumpek setengok. Tepak kalopot bini kok setia. Kan banyak kadang sekak dinto. Malah lebih jauh pole, beni gun perak 17 taun, ampun lekoran taun ngagungin keturunan anak ben kompoi, kita ngaule kebahagiaan i dalam rumah tanggana. Makana penting dan gula nyampaikin de ka Aleq Faiz sareng Rajinah Liptia. Deq remek angkui ngaule kebungaan kak dinto, sobung lain anging abe kotu abelih deq ke Gusti Allah. Di dalam Islam, kebahagiaan itu hanya bisa diperoleh dengan ketakwaan. Milan cepon debuna kiai syair adebu, "Walastu ara as-sa'adata fi jam'i malin, walakinna tuqa lahiyas sa'idu." Demi Allah, aku tidak pernah melihat kebahagiaan itu bisa diperoleh hanya dengan sekedar menumpuk kekayaan harta. Akan tetapi, kebahagiaan hakiki bisa diperoleh ketika seseorang mengenal Tuhannya, ma'rifatullah, kalaban modal si anyama takwa. Mangkan menabi itanyakin ajunan, "Bila ya setero bunga ah, deki lamun belan di dunya, pese, selake la alakoh oleh gaji pendapatan bulanan 20 juta, bunga odin benjok." Tak kira punten. "Walastu ara as-sa'adata fi jam'i malin," tidak pernah aku melihat seseorang mempunyai kebahagiaan hanya dengan semata-mata ia mampu berhasil mengumpulkan hartanya. Lembek nika ning Amerika, Pak, beda atletik dunia terkenal nika. Si anyama Mike Tyson, Pak. Saya tak kenal Mike Tyson ni. Mike Tyson nika, para bu para jamaah, sampai puncak akhir karirnya menjadi juara dunia yang tidak terkalahkan sebelum atanding bi Holyfield tu, sekekek kuping aku, Pak. Ya, saking tak kekek kuping apa gun menang kok. Karena dipaksa untuk keluar dari arena ring, mungkin ning lapangan sepak bola mendapatkan kartu merah penalti, tidak bisa bertanding kembali. Tapi si anyama Mike Tyson ini terkenal, Pak. Dengan karir yang senantiasa terus ia meraih dengan gemilang, harta benda mudah dicapai. Si anyama wanita-wanita, kamu masih tak terus ke Mike Tyson, Pak. Walaupun roben tak pati ganteng. Celeng, Pak, Mike Tyson ni, Kak. Keng ring bini banyak si teron. Anapa? Si anyama pesena banyak. Tapi pertanyaanna, napa engki Mike Tyson oleh kebahagiaan? Tak oleh kebahagiaan. Malah di tahun kurang lebih awal tahun 2000, Mike Tyson nika terjebloskan ning penjara gara-gara satu kasus pelecehan seksual, Pak. Sompek odin. Roma mapan, kendaraan istimewa, pasangan ganta-ganti. Mumpun ndi pese ni kenapa sih tak bisa beli, Pak? Terus ngelakoni dosa napa? Bisa elantor nafsuna nika. Tapi pertanyaanna, napa engki abe nika ngoleh kebungaan odi? Sompek Mike Tyson nika. Sampai kemudian suatu saat ia di penjara bertemu dengan seorang muslim. Lantas Mike Tyson nika atanya, "Deq rem mana carana kaangkui ngoleh ketenangan batin, bunga ate ni kenapa? Padahal kula nika pun pada karir yang muncak." Subung sewengal, Pak. Atinju Mike Tyson, Pak. Cet tukang torkop benar ini, Pak. Subung sewengal. Menang melolo mana tinju. Cepon orang sening penjara nika kanca nika was adebu, tidak akan pernah empian Mike Tyson ngaule kebungaan, kejaba panjenengan kak dinto ampun ngenal deka Rabbaka, siapa yang menciptakan dirimu. Nunduk Mike Tyson. Iya, siapa sing nyiptake engko? Sera si agabai abe nika kuat, sera si bisa abe aparingin rezeki nika, sera, sera, sera. Pekenal deka Gusti Allah. Alhamdulillah, Mike Tyson di awal 2000, ia memeluk agama Islam menjadi seorang mualaf, Pak. Purut bunga atena, Pak. Abejeng, Pak. Beri-beri mulan tak abejeng, Pak. Atletik dunia, Pak. Mbian jak ku merak atletik sudur, saya tak abejeng apa. Marah cara sada gelunya. Jak ku merak sudur, saya tak abejeng. Atletik kata menang melo lagi. Iya, sudur je tak masuk olimpiade dunia aja. Du sibuk berem marah. Are Mike Tyson, atletik dunia, Pak. Sabuk emas, Pak. Kengki apa jeng, Pak? Anapa? Ia ingin mengenal dirinya kepada Zat yang menciptakan, Allah, sebisa mebunga, Pak. Lah, mangkana siq nyama kemantan nika, laki bini manabi tero bunga, sobung lain jalan kaq dinto angin kenal abak deka Gusti Allah. Sebab makrifat eparingin sareng Gusti Allah ada kenikmatan, ebile makrifat kaq dinto bisa ngerasaakin nikmat tah. Nalikana makrifat iolatakin ndeq ke ketakwaan. Bening apa sakin ring mendini songai ro pas bunga. Jerepen jadi mata. Tapi makrifat nika nalikana epasemaq ndeq ke Gusti Allah. Makrifat ajunan bisa ngulatin siq anyama Baitullah. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika lak. Tak sengaja abak depan inge Baitullah, ngebesakin Ka'bah bangunan yang megah, abak bisa atua, Allahumma zid hadzal bait ta'ziman wa tasyrifan wa mahabatan. Ya Allah, cemper di dalem ngulatin Ka'bah, Gusti. Keng sayang di dalem kadibi, anak ben bini tak esambi, Gusti. Pada paaki taun-taun sampun, Gusti, depaaki deka Baitullah, Gusti. Nangis lah, makrifat. Sekali tujukan pamireng nika, bisa ngerasaakin nikmat, tergetar hatinya, tergugah hatinya, taqsya'irrul qulub, hati akan bergetar ketika lantunan ayat Al-Quran diperdengarkan. Mangkan muni ngarap nika, subhanallah, nalikan beda tilawatul Quran, kabeh nika, Allah, nyambung makrifat. Makrifat ati nyambung. Dia katakan, enten. Dia ngaku roh abit keluar betok. Eko. Eko. Ya Allah. Padahal demi Allah, mbiyen nika bekal kasta nalikan setong bekto matih ning kubur, Pak. Nalikan abak ning bendem ning kuburan, sadajana taretan keluarga paleman, setong dua kompoi semaos Al-Quran ye tesa kuburan, abak buru nangis, "Ya Allah, arapa lambaq mataq toman ngerasaakin nikmat tah nalikan abak ngidingakin Al-Quran, buru satia nalikan abak mate ning kubur, buru ngiba ketentraman ban kedamaian bacaan Al-Quran." Sekali tujukan si anyama kebutuhan biologis. Nyepun bahasan makin biologis, Pak. Biologis nika pengapura, nafsu. Ring laki ngabas oring bini, nafsu. Ring bini ngabas ring laki, nafsu. Kapi oring, Pak. Sobung si tak nafsu. Abdi beda tetangga kiai, tak nafsu. Iya impoten berarti jadi. Mun impoten ya tak nafsu. Tapi manabi manusia normal, nika pasti beda nafsu. Le nafsu nika ebile bisa teti kebahagiaan kebungaan, nalikan nafsu disalurkan kepada pasangan yang sah menurut agama. Milan dooren nika bisa halal, ekan di orang siapa samun pun beduk. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bekten bukaan, orang ngedoer nikmat luar biasa. Tikel senang salam bene nika gumbira, bi rojek kubit si anyama, temun bi sebreng. Ekan di orang siapa sah, kobes ko buka. Sebab dooren nika mun gulagu kol betok kol belu, haram hukum awak. Pecel, haram. Nasi goreng haram, dengguring ya haram. Anapa? Kita depak bektone buka. Kol 11, kol 12, es dawet kendedes Malang haram. Ning Selasaan, tugen haram. Anapa? Beni bekton. Nah, ebile bisa halal, nalikan depak bekton maghrib. Le kemantan ngani gaki apa? Ebile si peri ada ya. Lah, jaq sodu gelu, mbuh. Offset jadi ya. Dan tek gelu. Ebile ba'dal aqdi, sampun akad. Nikmat luar biasa, Pak. Mangkana orang manabi apa seni ke para para jamaah door niku subhanallah nikmat. King ekan di orang seta apa sa? Ning setuan ning Selasaan lam re pecel dua kali lah. Mulai ke bengkok pemape apa sah? Bibir re kosap male sanggune apa sekereng. Sebini gede gede. Ambu ambu jangan re ketundu ketundu kok ketundu. Apa sawok? Denger, denger. Iya. Lemaq bukaqan nyentong nasiq kia, tak nikmat, Pak. Haram tak nikmat. Beban moral, Pak. Todus, Pak. Sing nyentong ni. Mataq nyembu ban kaq nje. Tak pati banyak kok ngekan kok. Tolak dumereng lemereng lah kalau. Sekali tujukan orang merasa nikmat mun kita toman ngelakonin hubungan perzinahan, kecuali hubungan biologis, kebutuhan biologis ia salurkan setelah ba'dal akdi, sampun akad buru bunga, para bu para jamaah. Lah niki para bu para jamaah, seandainya takwa, nyambung abak deka Gusti Allah, sebisa madateng seandainya kebahagiaan. Sebab nalekan abak kadinto ampun mulai majauh dari perintahan Allah. Ampun mulai bengal abak nulayanin perintahan Gusti Kanjeng Rasul, demi Allah kehidupan pasti akan sengsara. Mungkin kalau sareng ajunan kan bisa ngerasakin, odiq ning makin ni repot makin, Pak. Apa napa sebab? Coba bisa iolaten dalam Al-Quran surat An-Nahl ayat 112 Allah terangkan. Japun dawuh Gusti Allah, "وضرب الله مثلا قرية آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون." Ya, dawuh Gusti Allah. Tenggul nalekan ngulaten ayat nika, seakan-akan ayat nika mereka abek orang Indonesia nika, Pak. Senang usah tak eda buakin sekadinto ning Al-Quran. Keng nalekan iolaten ayat nika masih tepak ka abek nika. Kadina apa jepun dawuh Gusti Allah? "وضرب الله مثلا قرية آمنة مطمئنة." Dan ingatlah dulu Allah Subhanahu wa Ta'ala pernah menciptakan sebuah negeri, sebuah negara yang mana penduduknya sejahtera, damai, aman, sentosa. "يأتيها رزقها رغدا من كل مكان." Penduduk yang hidup di negeri itu tidak merasakan kekurangan sedikit pun karena rezekinya Allah berikan ruah melimpah dari tas, bede, ojen. Negara sesegut ojen nika termasuk negara tropis Indonesia, Pak. Menawi ning Arab, ning Yaman, setahun dua hari gumrah ojen, Pak. Setahun dua hari gumrah, Pak. Mekah jarang ojen juga. Indonesia nika sesegut ojen, Pak. Keng banyak orang tanda, "Lek, sarangakin, sarangakin, sudur dikit, sudur dikit." Tambahlah. Padahal jari nikmat Allah. "يأتيها رزقها رغدا من كل مكان." Allah berikan rizki pada penduduk negeri itu dari macam-macam jalan. Cepun dawuh Gusti Allah. Dari tas, bede rezeki, ojen apa gampang. Dari baba tanah nika, tanah nika, subhanallah. Tanah si subur nika kadinto para rabu para jamaah. Indonesia nika, tanah napa si tak bisa itamen nika kadinto nika, subhanallah. Sabreng tau saq tamen, ya ke lagi. Tebu tau saq tamen, buang. Dina, odiq ini. Nyiur tau saq tanem, tanduk aglinding, odiq ini. Ning Mekah nika, subhanallah. Setaun ki buru tenggula, apek te jamaah dari Melaten Jempit. Ning Mekah, satu perjalanan dari Mekah ke Madinah, dari Madinah Mekah, sepanjang mata memandang, seanyam gunung-gunung bebatuan, batu cadas. Ngabes gitu ya. Are, mendingan te nika. Gunung engaq nika. Aduh, ye. Tak bisa itanemin gantung. Kenapa taman? Gubis, kentang, aguluk mending lah. Ning Melaten Jempit sempol wa gumrah. Sebanyak gubis bi kentang. Ning Mekah tak bisa taman kentang ben gubis. Bumi Allah yang sangat subur itu di Indonesia, Pak. Namun jabun dawuh Gusti Allah, "فكفرت بأنعم الله." Namun sayang seribu sayang, penduduk negeri itu mengkufuri nikmat kepada Allah. Teton bajang tak pati banyak, Jumat tak pati banyak, Pak. Ya tengku lah kadang bejeng Jumat ning masjid. Wonten murid jagat neka. Akhutbah ning atas mimbar, duri timur gi bedoreng neka. Nyuwun reba, dengare, "Wih, ya Allah. Cek Jumatan lagi kober situ, Jal. Nyereba ganggu sape nah, Jumatan." Fakafarat bi an'umillah, cek pun dawuh Gusti Allah, tapi sayangnya penduduk itu tidak mensyukuri nikmat Allah, dia mengkufuri, jauh, mulen bengal, nantang perintah Gusti Allah. Napa akhirnya? Fa adzaqahallahu libasal ju'. Maka Allah aparengin musibah kekurangan pangan. Mangkin nih, mangkin kekurangan pangan, Pak. Rebuken mangkin, Pak. Sing nyari deer nika. Sia punten nih, Kiai. Iya, maksud tadi. Tapi mangkin nih kalaban program PKH, beres, kur. Saya tak oleh beres kan banyak saya ngrungu engko. Engko mata oleh, engko mata oleh, engko. Cek engko melarat kiah, engko. Padahal aban kini ka soki. Keng mun bab bagian tuman beres, aba ngaku si anyama melarat. Kena lekan yang tanya kibit reda, nak ban melarat, iya, njuk soki kok. Siapa ngejangko melarat? Rebuken makin ni. Benikun perak epakorang rezeki Nabi Gusti Allah. Fa adzaqaha libasal ju'i wal khaufi. Ben kakebeteran, ketakokan mangkin. Mangkin kan takok mangkin oreng, Pak. Mbian mele butok ke kecamatan lain, takok. Gula ngebutok iya bertelepon gula. Ah, beda butok. Engki ra, beda ra. Keng aduh, nyuwun sawara gak dinto. Kudu malem gak dinto. Bana apa? Abdi ni bisa yokom nika. Ya Allah. Nika, Pak. Mele butok, Pak. Keberadaan sagak dinto semangkin. Orang mengkritisi pemerintah bisa dipidanakan, Pak. Laporagin Pak Tinggi, laporagin Pak, bisa dipidanakan gini, Kak. Kenapa? Yang ke mangkin enggak itu semuanya harus silent, semuanya harus berhenti. Tidak boleh orang itu memberikan peringatan. Termasuk apidato nih, Kak, para ibu, para jamaah. Ki ontong walimah nika beda acara walimatul ursi bil mau'izatil hasanah. Ontong mangkin nika ki paringin esen mau'izah, Pak. Mangkan nyuwun sabar panjenengan. Karena aku tak mungkin apidato ning lapangan sudur ni kan tak bisa tan. Lemalem osong, orang tu pas bambu, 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 tujuk, tujuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ambur, ambur, amin sudur, gula, amin sudur. Mbuh, meni pidato mangkin tak bisa, Pak. Biarkanlah, karena fitnah akhir zaman sagak dinto. Tak bisa epaelang. Duma saya stop sudur. Kemaksiatan-kemaksiatan, anduan turu pas ibu, tak bisa. Biarkanlah, karena fitnah akhir zaman sagak dinto, keng paling punten abak nika, nalikan beda kesempatan bagus, abak kudu menghuduril qalbi, kudu masepa ate nika para ibu para jamaah. Lah, seterakhir nika para ibu para jamaah, dua barokan kaula sareng ajunan, soonaki ka Gusti Allah, muga-muga kemantan gak dinto eparingna istiqomah. Menjaga si anyama ketakwaan adek ke Gusti Allah, langkong-langkong ngagungin amanah mbian mangkin lek si anyama liptian nika dunya akhirat bagus puntena nika oreng laki sing ngagungin tanggung jawab. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihah syai'un lillahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.